Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs ntumelle ko dumedise ka lebitso le letle lebitso la Mmoloki Jesu. Amen. Sabateng sena se setle sa morena ke nako yani e kgolo, nako ya bohlokwa, nako ya hore lentswe la Ntate Modimo le atamele ho wena ka mokgwa wa thero. Metsatsing la kajeno re tla be re na le Ntate Thabiso Morie. Ntate ke kopa o dumedise babuhi. Ke a leboha Ntate Molefi, ke kopa ho le dumedisa babuhi ba Sesotho Sermons and Programs hohle moo ba le leng teng. Ke re le ke le newe lerato le reko ke Morena Modimo ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Re a leboha. Kajeno o atametswa ditaba tsena di atametswa ho wena e le ka bosebeletsi ba moifo o e le nna kwa Ntlane Molefi. Ke na le Ntate Thapelo Letete, ke na le Ntate Moribe Lethapa, le yena mme Selebalo. Mehe ke nako e nepaetseng jwalo ka ha ke tshulo. Mehe Moya Khabane ntle le tshenyo ya nako ke rata hore re etse thapelo jwale re fetele karolong e latelang ya ditaba tsena e leng moo re tla be re fana ka dithapo ho moreri wa letsatsi. Ha re etseng thapelo. Ntate wa rona ya mosaleng ha elodimong, Modimo re a leboha Ntate. Hang hape wa go fa sebaka sa utlwa lentswe la hao. Re kopa dipelo di loke Ntate ho latela mohau wa hao. Mme Ntate re kopa tshwarelo ya dibe. Re se re beha moreri ka tsela e kgethileng ho ditaba di fele di fete Ntate ya halallang ho latela morero wa hao. Re a kopa re a rapela ka baka la lebitso le letle, lebitso la Mmoloki Jesu. Amen. Amen. Ntate a ke etsa tjena ke fitisetsa dithapo tsena ho wena. Ke a leboha Ntate Molefi. Ke a leboha babuhi ba Sesotho Sermons and Programs. Jwalo ka ha se ke boletswe ka lebitso ke Thabiso Morie, mme molaetsa wa rona kajeno o fuwe sehloho se reng phakisa ho tla e so be Maria. Mme re tlo buisana ka ditaba tsa lentswe la Morena Modimo, mme re tlo kgothatsana le hore re tle re iphumane bohle re loketse hore mohla Morena Jesu a tlang a ka re nkela lehodimong la hae, mme re tle re phele lefatsheng le letjha ka ho sa feleng. E leng yona lebaka le leholo leo ke dumelang hore re le batho lefatsheng monana re ntse re phela re fuwe monyetla letsatsi le letsatsi. Mme jwalo ka ha se ke boletse sehloho sa rona sa kajeno se re phakisa ho tla e so ho be Maria. Mme ke ditaba tsena tsa rona di tla fumaneha bukeng ya lengolong la moapostola Paulus ho Timothea, moana ngolla Timothea, mme tla ba Timothea wa bobedi chapter 4 verse 21. Timothea wa bobedi chapter 4 verse 21. Mme ha se re le butsi ditaba tsa rona di tla baleha tjenana. Ke Timothea wa bobedi chapter 4 verse 21, mme yona ya baleha tjenana e re o phakise ho tla e so ho be Maria. Yubule le Prudence le Lene le Claudia le baena bohle ba o dumedisa. Ke a kgola ditaba tsena ha ka ra di bala ho tloha hodimo mane di sehloho sa tsona ho tloha verse 6 se re Paulus o bolela mokgwa wa a itukisetsang lefu ka ona, o laela Timothea ho tla ho yena ditumediso. Mme ke a kgola temana kapo sekga sena se re tswa se bala kapo ditaba tsena na kaofela, serapa sena ke serapa se tsebahalang haholo ditabeng tsa Bebele.
hangata le ha re bina ditebelong mane nakong tsa ditebelo ne re bina re o titimile o qetile sebaka o setseng fela ke moqhaka wa tlholo ao Jesu mo hauhele. Ke taba tse ne re di bua tsenono, mme ditaba tsena hantlentle hlile ke taba tse hlahang ka Bebeleng. Tjhe, Bebele ha ena yane ya hore mo hauhele, empa e re Paulosi ha qala monana o re o titimile, o qetile sebaka, o lwanne ntwa e molemo. Mme re fumana hore ditaba tsena tsa Paulosi bophelo ba hae bo ne bo se bo atamela qetellong ya bona, mme o ne a tshwerwe a le toronkong mane Roma. Mme ha ngola ditaba tsenana e ne se le lekgetlo la ho qetela la na sa tshwerwe ka lona, hoba o ile a batla a tshwarwa makgetlo ya kgola a ka ba 2 kapo a ka ba 3, mme jwale lena ke la ho qetela, mme o ne se a hlokometse hore ke ba hlotse a tswa toronkong, mme qetello ya ditaba tsenana fela e se le hore o tla tla a itjhwella kapo o tla tla a bolawa e le kahlolo ya tla e fumana. Mme jwale Paulosi ha bua le Timothea monana o fetisa ditumediso tse ngata, o buelela taba tse ngata tsa tseo ka rareng ke ditaba tseo motho a ka di siyang le motho nako a tla mo siya, le hore na bopaki ba ntho tse mo etsahelletseng ke difeng. Mme ha sa tla qetella taba tsena tsa hae, o bonahala a na le tjantjello e kgolo ya hore pele bophelo ba hae bo fela a tle a kopane le monenwana Timothea. Mme ha re hopola pale ya Timothea le Paulosi, ra hopola hore Timothea ke mohlankana ya ileng a hodiswa ditabeng tsa semoya ho tloha e sa le mohlankana a monyenyane haholo ke Paulosi. Mme Paulosi e ne e le ntate wa Timothea semoyeng, a mo rutile ntho tse ngata haholo, a bile a mo otletse hore e ka ba moetapele wa kereke. Mme jwale Paulosi o bontsha takatso ena hore o batla hore pele Maria a fihla le pele yena bophelo ba hae bo ka fela, a tle a kopane le mohlankana enwa ya bitswang Timothea. Mme o re ho Timothea potlaka ho tla pele Maria a fela. Mme hantlentle ditaba tsa rona ehlile di itshitlehile hodima polelo ena ya hore potlaka ho tla pele Maria a fela. Sesotho se na le maele a mangata haholo le dipolelo tse ngata haholo, mme a mang a maele ana a tla ba re sebetsang le sa fihla baeti, e tswetsa mokgathala ha di tsejwe. E le hore ho bolela hore ha nako e santsane e le teng, etsa sohle se o lokelang hore o ka se etsa. Jwalo ka ha moekelesia a tjho le yena a re sohle se fihlellwang ke matsoho a hao se etse, mme o se etse ka matla a hao ohle ha nako e santsane e le teng. Mme Basotho hape ba boela ba re tlhapi folofela leraha e se re metsi a psha o a shebile, e le hore maele ana kaofela a mpa a bontsha hore ha monyetla o santsane o le teng, etsa o sebedise monyetla oo bakeng sa molemo wa hao. E se re neng wa batla ho sebedisa monyetla o tshwanang, ya ba monyetla oo ha o sa leyo. Mme ka mokgwa o tshwanang Paulosi mona o bua le mohlankana enwa Timothea, o re Timothea phakisa otle pele Maria a fihla. Mme bomme le bontate babuhi ba batle, ke a kgola Lesotho monana ha re bua ka Maria ke ntho e re e utlwisisang haholo, hobane jwalo ka hona jwale re nakong ya Maria, mme re a tseba hore Maria ho a bata. Re a tseba hore Maria ke nako eo o sa batleng hore letsatsi ha le dikela o bontso le ka ntle, hobane rame sa teng ke se sebe haholo. Mme le nakong ena eo Paulosi a phela ka yona le bo Timothea, mehleng ra jwetswa hore ba ne ba tsamaya ka ho nka leeto nakong tsenono ho tloha Asia Minor ho ya mane Roma moo Paulosi a na le teng e leng Europe. Ho ne ho nkuwa leeto ka
ka sekepe, mme dikepe tsena ne di lokela hore be le di tshele lewatle, mme lewatle lena le ne di tshela re bontsha hore ha e ne le Maria dikotsi ne di ngata haholo tse ne di hlahela batho, mme ka nako nngwe hlile dikepe ne di be di hanelwe hore di tshele. Ntle le dikotsi tsenana ho ne ho boetse ho na le difefo tse matla haholo tse ne di ba teng Maria. Ntle le difefo hape le ditsela tse ding ho latela maemo a lehodimo di ne di qetella di kwalwa, mme batho ba ne ba sitwa hore ba ka tsamaya ha bobebe, e le hore taba ena ne bontsha hore ha Timothea a ne a keke a tla ka nako ena yo Paulus a ne a mo fa yona, e ne ka nna ba monyetla wa hore ba boele ba kopana le Paulus o ne ke wa ba teng, hobane Paulus le yena o na sa bonela qetello ya bophelo ba hae haufinyane haholo. Ke ka mokgona a reng phakisa ho tla pele Maria a fihla. Mme ka mokgwa o tshwanang bomme le bontate re phela bophelong bona bo ka nako nngwe o tla fumana hore ha ho le monate re a lebala le hore Modimo o teng, mme re dula re ntse re beha ditaba tsa ho lokisa dikamano tsa rona le Modimo re di beha moraonyana, mme re ntse re nahana hore ke a kgola e tla re ha ke le moholonyana ke tla lokisa ditaba tsa ka le Modimo, mme re tla sebetsa le yena, kapa ha se ke fihletse ntho tse itseng bophelong ke hona ke tla lokisa ditaba tsa ka le Modimo, ke be serious, ke be motho a sebetsang le Modimo, ya ratang Modimo, ya sebeletsang Modimo. Empa jwale ha re sheba ditaba tsena tsa Paulus ka jeno ke kgalemo ho rona hore ho ka etsahala hore re ntse re beile taba tseo ebe Maria a fihla, mme Maria ebe jwale se re sitwa ho etsa ntho tsenana tseo re ne re itse re tla di etsa, jwalo ka ha Paulus a bolella Timothea hore a tle pele ho Maria, hobane ha ka ke ngata pele ho Maria a ke a hlola a bona Paulus hape. Le rona dinako tse ding di tla re fihlela tseo haeba re sa nke monyetla wa hona jwale, haeba re sa batle Jehova hona jwale, e ka ba nako eo e re tla be re batla ho mo batla, ebe ho tla ba thata ho rona hore re ka iphumana re atlehile ho mo fumana ka yona nako eno. Mme ka hona bomme le bontate, ha ke re sebeletseng Jehova hona jwale ha santsane a fumaneha, re ke re mo batleng a sa le haufi jwalo ka ha moprofeta a tjho. Mme ke kgoeletso eo lehodimo le ntse le etsa memo ho wena, le etsa memo ho nna, le re tloho pele Maria a fihla. Mme ntlha nngwe ke batlang ke re shebe fela ke hore na hantle Maria ke eng bophelong ba rona. Ha re sheba bophelo ba rona, o fumana hore ka nako nngwe jwalo ka ha se re boletse hore nakong tsane tsa bo Paulus ba ne ba tshela lewatle la ne la Mediterranean, ka nako nngwe le ne le ba leo ha ne le Maria le ne le ba le difefo le dikotsi tse ngata tse ne di ba teng. Le rona Maria nakong ena ya rona o ka fumana hore ke mahlomola o re ka ra fetang ho ona a mefuta e fapaneng. Ka nako nngwe e ka ba bokulo kapa malwetse a mangata a mefuta e fapaneng, e ka ba mathata a ditjhelete, e ka boetse ya ba botsofadi kapa ya ba lefu, kapa hape e ka ba ho tla ha bobedi ha Morena Jesu Kriste, e le hore Maria maphelong a rona a tla ka mokgwa o fapaneng. Mme pele nako ena e re bitsang Maria e fihla, kapa pele maemo anana a bang teng nakong ena ya Maria a fihla, re lokela re be re lokisitse ditaba tsa rona le Morena Jesu Kriste. Re lokela re be re le batho ba malalaalaotswe hore sohle se ka sa etsahalang hona jwale re tsebe hore ditaba tsa rona di lokile le Morena Jesu Kriste. Mme ke a kgola ha se patuwe bomme le bontate, nako ena e re phelang ho yona ho etsahala ntho tse ngata ho motho o lokelang ho dula o ipotsa hore na nna letsatsi le hlahlamang na le tla fihla o ntse o phela na. Re utlwa ka batho ba bangata ba hlokahalang, re utlwa ka dikotsi, re utlwa ka ntho tsena kaofela tse etsahalang, tse etsang hore motho o ipotse hore na
na wena ebe la hosane le tlabe le o tshwaretseng na. Mme mokgwa o re ka ra ithusang fela hore ho sa tsotelle hore na la hosane le tshwereng ebe ra tseba hore re bolokehile ke hore fela re lokise ditaba tsa rona, re be le dikamano tse phelang le Morena Jesu Kreste, e le hore ho sa tsotelle hore na ho ka etsahalang maphelong a rona, re tsebe hore re tla be re bolokehile. Ho sa tsotelle hore na re ka feta mathateng a ditjhelete, ho sa tsotelle hore na re ka ba le dikotsi, ho sa tsotelle hore na re ka kula, ha fela dikamano tsa rona le Morena Jesu di lokile. Tsena tsohle dintho tse ka tsa etsahalang di qetella e se letho, mme di keke tsa ama dikamano tseno tsa rona tse sentse re na le tsona le Morena Jesu Kreste. Mme ka jwalo ka Paulosi, kgoeletso e ntse le eo ya hore phakisa o tle pele ho Maria, tlhapi folofela leraha, metsi a sepshe o a bona. Mme moekelesia ha bua ka ho tloha ho moekelesia chapter 12 mono, ha eletsa ore hopola mmupi wa hao nakong ya botjhaba hao, matsatsi a mabe a sohle. Mme pele moekelesia a bua taba tsena ho tloha ho verse 1 monono o re mohlanka thabela botjhaba hao, o etse sohle seo se ratang. Mme jwale o tla a ntsa a lokodisa hore na motho a etseng, empa qetellong monana o re hopola mmupi wa hao nakong matsatsing a botjhaba hao, ho so ho tle matsatsi a mabe. E le hore ka hodimodimo re tsebe hore le ha ka ra etsa ntho tsena tse ngata, re ka ra nahana hore menate ya lefatshe lena ha e fele, re tsebe hore ntho e molemo e ka ra e etsang maphelong a rona ke hore nakong ena eo matla a santsane a le teng, nakong ena eo re santsaneng re na letsatsi lena le ho thweng ke kajeno, re ke re hopole Modimo wa rona, mme re ke re be le dikamano le yena, re ke re dule fatshe re lokise ditaba le yena. Hobane Morena Jesu Kreste ha bua o re tlohong a tamelang re ke re lokise ditaba, mme ho sa tsotelle boemo bo leng ho bona, ho na le ntho a ka a etsang hore tlohong re lokiseng ditaba. Dibe tsa hao la di ka tsa ba kgubedu jwalo ka skareleta, nka di etsa hore di soufa le jwalo ka lehlwa, e le hore Modimo o ntse a re buletse menyako. Morena Jesu o ntse a dutse letsatsi le letsatsi, mme o ready hore a ka fetola maphelo a rona, o ready hore a ka re fa bokamoso bo botjha, o ready hore a ka re etsa batho ba fapaneng le bao re neng re le bona nakong e fetileng. Mme jwalo ka ha mmoledi a tjho ka ho moekelesia, ha o santsaneng re phela nakong ena eo re leng ho yona, ha re ke re hopoleng mmupi wa rona, re santsaneng re le nakong eo re natefetsweng ke bophelo, mme matsatsi a mabe a esoka a fihla. Mme ka ho Isaiah ka mane le yena o re re ke re batleng Jehova a sa fumaneha, re ke re mo rapeleng a santsane a le haufi. Mme bomme le bontate, ha o santsane ho thwe kajeno ka ho Bahebero ka mane, moapostola Paulos o re ha o santsane ho thwe kajeno ha re utlwa lentswe la hae, re ske ra thatafatsa dipelo tsa rona, empa re ke re mo bulele tsona, hobane re na le mabaka a mangata ka nako nngwe re ha re sheba maphelo a rona, ka nako nngwe ebe o bone ekare bophelo ba hao o ntho di ngata, o kene ka hare ntho tse ngata, ebe hore hae ekare nka sebetsana le ntho tsena, ka ipha dilemonyana tse itseng, ka tswa ka hare ho ntho tsena tse ngata tse ke leng ka hare ho tsona, ke tle ke tsebe ho sebeletsa Modimo. Empa bomme le bontate, Modimo o re re tle re ntse re le jwalo, ke yena ya tla sebetsa ka hare ho rona hore a re etse batho bao a batlang re be bona, e le hore ha re na lebaka la hore re ka nna ra rena re tla emela hore re tle re sebeletse Modimo neng, kapo nako e betere ya ho sebeletsa Modimo re bone ekare ke ya kamoso. Hobane hantlentle motho e mong ha bua o re hantlentle letsatsi la hosane ha hona motho a le tshepisitsweng, ha hona motho a tsebang hore o tla fihla ho lona, ebile ha re tsebe hore na hosane re tshwaretseng, le hore na monyetla ona o nang le ona na
o tla bontse o le teng hosane. Mme ho bohlokwa ho itukisa e sale kajeno, mme jwalo ka ha re se re bontshitse taba ke hore Maria pele a ka fihla e leng maemo ana a mangata re be re itukisitse, mme pele Maria a fihla thuto e nngwe eo diprofobia di buang ka yona ke thuto di re o ko shebe bohlwa. Re bontsha hore bohlwa nakong ena ya lehlabula ke nako eo bo sebetsang ka thata haholo, bo bokelletsa dintho tseo bo tla di hloka Maria. Bohlwa bo bokella dijo, bo be bo lokise sebaka seo bo tla dula ho sona nako eo Maria a fihlang, mme ha bo emele tlala e qale e le hona ebe ke hona bo tla bo itukisa, empa bo itukisa nakong ya kgora hore nako ya tlala ha e fihla tsohle di be di lokile. Ka mokgwa o tshwanang le rona bomme le bontate, nakong ena eo dintho di santsaneng di le hantle, ha ke re batleng sefahleho sa Modimo, nakong ena eo tsohle di ntse di tsamaya ka thello, ha ke re itukiseng, re ke re ikatametseng ho Modimo, e le hore le yena a tle a atamele ho yena, hobane yena ka dinako tsohle o dutse a butse diatla tsa hae hore a ka re atamela. E ka ba Modimo wa rona, le rona re ka ba setjhaba sa hae, re ka ba batho ba hae, re ka ba bitswang ka lebitso la hae. Mme ka mokgwa o tshwanang bomme le bontate, ha ke re tshwaneng le bohlwa, re ke re itukiseng ho santsaneng ho thabuwe, ho santsaneng ho le monate, mme re ke re aheng dikamano tsa rona le Morena Jesu Kreste, mme re ke re ithute lentswe la Modimo ho santsaneng ho le monate, re santsaneng re na le monyetla wa ho etsa jwalo. Mme hape re ke re rapeleng ka matla nako ena ya hona jwale, re tle re se ke ra rapela, se re rapella hore Morena a ko re thuse re tle re fole, kapo Morena a ko re thuse re ke re be le ntho tse itseng tse re di hlokang, empa re ke re rapelleng ho sa le monate, re tsebe hore Modimo o batla ke re mo sebelletse ka matla a rona ohle ao a re fileng ona, jwalo ka ha Morena Jesu Kreste a re pheletso kapo kakaretso ya molao ke hore re sebelletse Modimo ka pelo ya rona yohle, le ka moya wa rona wohle, le ka moya le ka matla a rona ohle. Mme taba eo ya ho rata Modimo ke yona phethahatso yohle ya molao, mme Modimo ha batle re mo etse ntho e ka ra e bitsang retirement plan, re tle ho yena hobane jwale re se re nahana hore re qetile tsohle tsa bophelo, mme jwale se re tla ho yena monana ho tlatla re phomola. Empa Modimo le yena o batla re mo sebelletse ka matla, re sa ntsaneng re na le ona matla, mme e ka re ntate Modimo a ka re thusa, moya o halalelang wa re kgodisa hore re lokela ho tla ho Modimo re sa ntsaneng re na le matla, re sa ntsaneng re na le bokgoni. Mme ntho e nngwe e re lokelang ho e hlokomela ke hore ha re dieha ho tla ho Modimo, o ka iphumana monyetla woo e re nang le ona hona jwale re se re sena ona. Ka nako nngwe o tla fumana hore re dula re na le mabaka a mangata re a behang, ka nako nngwe hore hai tsena tsa Modimo ke tla di beha, ke tla ke di bone ha moraonyana, kapo ke sa natefelwa ke bophelo, kapo ke sa le motjha, kapo ke tla kgutla neng ke bone ha se ke behile mabaka aka ke a isitse ka theko. Empa jwale bomme le bontate, e ka nna ba monyetla woo e ntse re tla sebetsa ka moso, kapo ke tla tla ha morao, e ka nna ba monyetla o jwalo ha re no ba le ona. Jwalo ka ha Paulos a tjho bukeng ya Bakorinte chapter Bakorinte ba 2 chapter 6 verse 2 o re kajeno ke nako e amohelehang, kajeno ke letsatsi la poloko. Bomme le bontate, letsatsi lena le re leng ho lona hantle sebui se seng ha se bua o re tsa hosane di fetile, le tsa kamoso ha re tsebe hore na ehlile re tla fihla ho tsona. Nako eo re nang le yona fela bophelong bona ke ena ya kajeno, nako eo o ka buang ka yona hore o ka etsa dintho ka yona ke ena eo o nang le yona. O ke be wa fetola ditaba tse fetileng, ebile o ke be wa tseba hore na tsa kamoso di tshwaretseng, empa kajeno ke lona letsatsi la poloko, kajeno ke yona nako e amohelehang ya hore re ka lokisa ditaba. Jwalo ka ha re ile ra bona hore
Noe o ile a reka pula e sohone, le monyako wa a reka o ile wa kwalwa pula e sohone, mme ba ileng batla mohlang pula enang ile ya ba monyetla o se o le siko wa hore ba ka kena ka arekeng. Mme le rona e ka re ka sebetsa tsatsing lenana le santsaneng le le teng, e ka re re ka mamela maele ana a Sesotho a hore sebetsang le sa fihla baeti, hobane tsa mokgathala ha di tsejwe. Ka nnete ho jwalo bomme le bontate, tsa mokgathala ha re di tsebe, mme ha re santsaneng re kajeno ha re sebeletseng Modimo, hobane Maria ona a tla ka matshwenyeho, mme ha re tsebe hore na e mong le mong na letsatsi la lefu la hae e tla ba le feng. Ha hona a tsebang hore na Jesu Kreste o tla tla neng, mme ha re ka sekeng ra itukisa, e ka nna ra iphumana nakong eo re batlang hore taba tsena di loke, ya ba nako eo ha e sa leyo, nako ya hore re ka lokisa ditaba ya ba ha e sa leyo. Empa kajeno ha re tleng ha o santsaneng ho kganya, tsatsing lena ha re tleng ha re santsaneng re na le menyetla. Mme ka hona bomme le bontate, Jesu Kreste ha bua le barutuwa ba hae ka ho Mateo 24 chapter 44 o re le lona itukiseng, hobane mora motho o tla tla ka nako eo le sa e lebellang. Mme mora motho o tla ka mekgwa e fapaneng, hobane motho ha hlokahala kajeno, the next moment kapo ntho ya tla e bona e le nakong e tlang e tla be se le hona ho tla ha Morena Jesu Kreste. Mme ka hona kajeno ha ntse re utlwa lentswe la Modimo, kajeno ha re santsaneng re na le monyetla, ha re ke re itukisetseng hore re tle re be le Jesu Kreste. Mme ha re tleng ho Jesu, bomme le bontate, Maria a so ka a fihla, difefo di so ka di fihla, serame se so ka se fihla, mahlo a so ka a re qabella, re sitisa ho tsamaya. Ha re tleng ho Morena Jesu, ha re phakiseng ho tla, Maria a so fihle. Mme kajeno ke yona fela nako e amohelehileng ya hore re ka amohela Morena Jesu Kreste, ra mo nka e le Morena le mopholosi wa rona. Mme bomme le bontate, ha re ka ra itukisa kajeno, ha re ka ra tla kajeno, re tla tshwana le Paulosi eo e itseng ha a ya qetellong ya bophelo ba hae, a re ha e le nna ke se ke tla etswa sehlabelo, mme nako ya ho falla hwa ka e se e le haufi. Re bona Paulosi a sa tshwane le ba bangata ba batho ba rona bophelong monana, beo e reng ha ba atamela lefu ebe ba tshoha, ebe ba ntse ba re ako mpitsetse mang ke tlo kopa tshwarelo. Empa re bona Paulosi ha ya nakong ya qetello ya bophelo ba hae, a tla ka phatla e phahameng, a re nako ya ho fella hwa ka ya bophelo ba ka e se e le haufi. Mme o re ke se ke tla etswa sehlabelo, mme nako ya ho falla hwa ka e se e le haufi. Mme ha tswela pele ha bua bukeng ya Timotheo 2 chapter 4 verse 7 o re ke lwanne ntwa e molemo, ke mathile ka qeta sebaka, ke bolokile tumelo, ho setseng e se le ho amohela moqhaka wa ho loka woo ke o behetsweng, woo Morena moahlodi ya lokileng a tlang ho nneha wona ka letsatsi lela, e seng nna fela, le bohle ba motla wa hae. Mme bomme le bontate, boipiletso ba ka letsatsing la kajeno e se le hore ha re ntse re phela bophelong bona bo re bo phelang, ha ke re sebeletseng hore re ke re lokiseng ditaba tsa rona le Morena Jesu hona jwale, re ke re lwaneng ntwa enana e molemo, re ke re matheng lebelo re le qete, hobane hantlentle lefatsheng lena le re leng ho lona re lebelong, mme moputso wa lebelo lena le re leng ho yona le moqhaka o re o behetsweng ka nqane ke bophelo bo sa feleng. Mme e se ka re le rona re ka matha hona jwale, mme re tle re se ke ra matha jwalo ka batho ba lelekisang moya, empa re mathe jwalo ka batho bao ho nang le ntho e ka pele eo ba e shebileng, ba nang le moputso eo ba o shebileng. Hobane bomme le bontate, ho na le se betere seo Modimo a se beileng bakeng sa bophelo ba rona. Morena Modimo ha bua ka bukeng ya Jeremia chapter 29 verse 11 o re ke tseba morero wa ka bakeng sa bophelo ba lona, hobane merero ya ka bakeng sa bophelo ba lona ke hore ke tle ke lefe
kgotso, ke le fe se ka sa le kgodisang, se ka sa le etsang hore le be batho ba beteng. Ke hore ke tle ke le fe bophelo bo sa feleng. Mme bomme le bontate, Modimo o re bitseditse no o re tshepisitse se betere seo lefatshe le kekeng la re fa sona. Mme e se ka re tsatsing la kajeno re ka tla, e se ka re ha re utlwa pitso enana re ka tla ra tla lesakeng la Modimo, mme ra tla ba batho ba hae, ra ba mohlape o aloswang ke yena, ra ba makala sefateng sena seo se lengweng ke Modimo, seo motso wa sona e leng Jesu Kreste. Mme Jesu Kreste yeo a reng re ke ra etsa letho ha a le siko, e se ka re ka atamela re tle re iphumahane re hokahane le sefate sena sa bophelo. Mme Morena Jesu Kreste a tle a be le rona, a tle a sebetse ka maphelong a rona, mme qetellong ya maphelo a rona re tle re eme ka phatla tse phahameng jwalo ka Paulus, re tle re lwanne ntwa e molemo, re titimile, re qetile sebaka, se re salletswe fela ke moqhaka wa tholo wo Morena moloki ya lokileng ya tla re fa ona. Mme bomme le bontate, mokgwa fela wa hore re ka boloka tumelo, mokgwa fela wa hore re ka lwana, ke hore tsatsing la kajeno re ikamahanye le Morena Jesu, re nke mohau onana wao a ntseng a re fa ona. Mme ha fela re hokahane, re na le dikamano le Morena Jesu, ha o tsotelle hore na meya ya Maria e ka tla e befile ha kae, ha o tsotelle hore na difefo di ka kupa ha kae. Ha fela Maria ka re fumana re le ho Morena Jesu, re tla be re bolokehile. Ha o tsotelle hore na sera diabolosi a ka re betsa ka metsu ya mefuta ofeng, hore na ha ka re betsa ka tlala, hore na ha ka re betsa ka mafu, hore na ha ka re betsa ka dintho tsohle tse fapaneng. Ha fela Maria ka re fumana re le ho Jesu Kreste, bomme le bontate, re tla be re bolokehile. Ka hona molaetsa wa rona kajeno ke hore tloho phakisa otle pele Maria a fihla, mme se ka Morena Jesu a ka re thusa bohle ka tla pele Maria a fihla. Ke thapelo ena ya ka tsatsing la kajeno ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Ruri re a leboha moruti wa letsatsi ka ditaba tseno tse matla tse reng fela ho rona re phakise, re tshobele, e se re mohlaope ya ba Maria a otla, mme ya ba jwalo ka mohla morwallo re iphumana letsoho le reng ha le kwetse ebe ha ona le ka bulang, le se le kwetse mohau o so le siyo. Morena a ga hlonolofatse ruri. Mme nakong ena ke rata ho nka sebaka sena hore ke lebohe moruti wa letsatsi ka ditaba tsena tse molemo, mme ke lebohe moifo wa heso o netefatsang ka mehla le matsatsi hore ditaba tsena di phethahala hantle. Ke bua ka mme Mamojela Selebalo, ke bua ka ntate Thapelo Letete, ke bua ka ntate Moribe Lethapa. Nna ke Kwantlane Molifi, mme ho tswa ho nna kajeno ke re ka mohau wa Morena re entse sabateng sena ditaba di fetetse ho bana ba hae, mme pele re arohana ke tla kopa hore ke etse thapelo. Ntate ya mosaleng hae Modimo wa rona, re a leboha ka ditaba tse molemo tse wileng motsotsong ona o fetang. Ntate se re kopa ke hona hore di phethe mosebetsi o wena o le Modimo o di reretseng ona. Ntate ya halalelang, ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu hore ntate o hlonolofatse sebui sena sa letsatsi ya bileng ditaba tsena ka boikitlaetso bohle Modimo o halalelang. Re tswela pele hore re o kope ntate hore bosebeletsi bona bo tswele pele mme bo tshehetsehe, o bo atlehise ntate ya halalelang, e le ka puo ya Sesotho hore Basotho ba bangata ba tle ba fumanwe ba le ho wena, jwalo ka ha mangolo a hao a supa hore fankgedi ena ya bosafeleng e rongwe ho ditjhaba, empa e se ho ditjhaba fela,
e ka sitana le tsona dipuo le merabe. Mme Sesotho se a kenella ntate ya halallang, re a leboha ke hona. Mme ntate se re kopa hore ha re arwana o be le babuhi bohle ho fihlela hang hape ha re fa sebaka sa hore re tswele pele ka ditaba tsena. Re a kopa, re a rapela ka baka la lebitso le letle la Mmoloki Jesu. Amen. Amen. Mehe Muya Khabane hopola hore leboteng la rona la Facebook e ka sitana le kanlaneng ya rona mane ho YouTube. Beha dipotso tse bang di teng, beha dikopo tsa thapelo tse bang di teng. Mme ho fihlela nako e tlang, bye bye. Ntate dumedisa babuhi. Ke a leboha ntate Molefi. E bang le nako e ntle babuhi, mme Morena a be le lona. Amen.